أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا مولانا ونعم المولى ونعم النصير والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, pagi hari ini di bulan yang mulia, bulan yang agung, di bulan suci Ramadan, Allah masih berikan kesempatan, pelanggaran waktu serta kepastian. Pagi hari ini kita masih diberikan kesempatan bisa menunaikan tugas dan kewajiban kita kepada Allah, berupa kewajiban mendirikan sholat 5 waktu. Lebih-lebih pagi hari ini kita kembali bisa mendirikan sholat yang paling utama, yaitu sholat subuh. Terlebih kita lakukan secara berjamaah. Mudah-mudahan lewat sholat yang kita dirikan secara berjamaah, semoga kita termasuk yang disebut di dalam sabda baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Man shalla as-salawatil khamsa ma'al jamaah, falahu khamsatu asya." Siapa yang menjaga sholat 5 waktunya secara berjamaah, maka bagi dia diberikan 5 perkara. Al-awwal, la yusibu fakrun fid dunya wal akhirah. Dia tidak akan ditimpa kefakiran dunia maupun akhirat. Wasaniyah, yang kedua, yarfa'ullahu anhu adzabal qabri. Allah akan hilangkan untuk dia siksa kuburnya. Yang ketiga, wasalisah, yu'ta kitabahu biyamini. Buku catatan amal dia akan diberikan dengan diterima lewat tangan kanannya. Yang keempat, warabi'ah, yamurru ala sirati kal barqil khatib. Dia akan bisa melewati siratal mustaqim secepat kilat yang menyambar. Yang ketujuh, wal khamisah, yadkhulul jannata bila hisabin wala adzabin. Dia akan masuk surga tanpa hisab, tanpa siksa. Mudah-mudahan Allah berikan semuanya lewat sholat subuh berjamaah ini kepada kita. Amin, Allahumma amin. Para rawuh jamaah Masjid Istiqomah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah, kita kembali melanjutkan mengikuti kajian kitab Syarah Hikam Asy-Syarqawi Al-Khalwati Asy-Syafi'i radhiyallahu an, yang sekarang sudah sampai pada pasal yang ke-9, halaman 45. Tanawwa'at ajnasul a'mali litanawwu'i waridatil akhwal. Keadaan hati seseorang, kondisi batin seseorang itu akan menentukan setiap amal perbuatan yang dia lakukan. Kasarane wong iku lek atine elek, kelakuane yo elek. Atine bosok, lambene sing diomong bosok, mripate sing didelok sing elek, kupinge sing dirungokno elek, sing dilakoni tangane elek, sing dilakoni sikile barang sing niku lek kondisi atine elek. Jadi perbuatan-perbuatan yang bermacam-macam ini itu keluar bergantung pada kondisi hati seseorang. Makanya Nabi itu mengingatkan kepada kita, jaga hati kalian. Sesungguhnya di dalam jasad manusia itu ada segumpal daging. Inna fil jasadi mudghah, idza saluhat saluha sairu amali, wa idza fasadat fasada sairu amali. Ala wahiyal qalbu. Sesungguhnya di dalam jasad manusia ada segumpal daging. Kalau segumpal daging itu baik, maka semuanya ikut baik. Jika segumpal daging itu rusak,
maka semuanya ikut rusak. Ingatlah itu adalah nah, ini diungkapkan oleh beliau. Ini secara umum. Kalau secara khusus di dalam ilmu tasawuf, amal ibadah seseorang ini kok bermacam-macam. Ono sembahyang, ono sing seneng ngaji, ono sing seneng maca Quran, ono sing senengane selawatan nggih, ono sing senengane ahli salat bengi, ono sing senengane poso. Nah, ini kok macam-macam. Ini karena warid yang Allah berikan di dalam hati seseorang. Semono ngeten nggih panjenengan nggih iku lek dikeki warid kali Allah. Misale dadi Pak Ustad. Nggih. Niku Allah kasih kamu itu bisa mengajar, bisa membimbing, punya leadership. Nah, melakune sampean mungkin nggih sesuai karo sing wis dikekno Allah nang dodo sampean. Sampeyan dikeki jret kon bakal dadi tukang bangunan. Sampeyan kin mlakune kelakuane menjurus nang ngene tukang bangunan. Mbok belajare, mbok sinawe, usreke teng mriku. Begitu juga Allah kasih warid jret kamu ahli puasa. Senengane poso. Jadi orang berpuasa, orang suka sholat, orang itu karena sesuatu yang Allah turunkan di dalam batinnya, kecenderungan. Ini tanawwa'at ajnasul a'mali litanawwu'i waridatil ahwal. Tanawwa'at dadi werna-werna, dadi macem-macem. Apa ajnasul a'mali pira-pira jenise, pira-pira amal perbuatane kawula litanawwu'i waridatil aqwali krana werna-wernane pira-pira warid kang ana ing dalem pira-pira khaliyae atine seseorang. Jadi di dalam istilah tasawuf panjenengan akan mendengar istilah warid, ana wirid. Wirid iku amal. Warid niku gak metu teko amal. Warid iku bayaran hasil nggih. Hasil buah teko wirid walau lawaridun maka nawirdun. Anane wirid umpama gak ana warid, wirid mesti gak ana. Lah wong warid iku ana dhisik sadurunge ana kowe. Sampean lek ana jatahe bayar sampean mesti diangkat dadi pegawai. Nggih, ana jatahe bayaran. Dadi panjenengan lek Allah iku ngekeki jatah, kon dina Jumat tanggal 23 tak kei bagian subuh. Sampeyan dilakokno subuh niki melayu nang Masjid Istiqomah niki lek Allah mboten ngekeki jatah sampean gak iso budal mriki. Falaula waridun maka nawirdun. Sampean meksa ya apa aku ping jamaah. Jamaah nang ngene Istiqomah subuh meneh. Lah Allah wis mutusno jatahmu subuh gak ono nang ngene mboten saged budal. Falaula waridun maka nawirdun. Andai tidak ada warid, niscaya wirid juga tidak akan jadi datangnya wirid itu tergantung datangnya warid terlebih dulu. Ngoten lho nggih. Wong ku lek oleh hidayah ana dhisik baru sing dilakoni perkara sing nek gak oleh hidayah sampean kate apik mawon mboten saged. Dadi warid iku ana dhisik jret. Ati niki dibentuk jret dikeki. Nggih. Lah sing metu sangka awak niki sing dilakoni awak niku sesuai karo warid sing wis dikekno nang jero nek sing dikekno warid sing sifat-sifat sing apik, perbuatan apik nggih, seperti sabar, tawakal. Ya kelakuane nggih. Nggih, medal kelakuane wong sabar, kelakuane wong tawakal. Apa niku ahli ibadah, ahli maca Quran, ahli wirid, metune ngoten.
Jadi tanawwa'at ajnasul a'mali litanawwi waridatil akhwal. Keadaan hati, akhwal. Jadi ada akhwal, ada akmal. Akhwal itu perbuatan hati, kondisi hati. Kalau akmal itu perbuatan anggota dohir, itu namanya amal. Kalau hati, keadaan hati, amalnya hati namanya hal. Paham ya? Hal sama amal. Amal ini perbuatan dohir, hal itu perbuatan batin. Jadi perbuatan dohir itu ditentukan oleh keadaan batin. Jadi al-dohir, makanya istilah al-dohir ya dulu alal batin. Keadaan dohir itu menunjukkan kondisi batin. Panjenengan nek teng mriki niki berarti ana warit api didukno nang sampeyan. Lek gak ana warit api mboten bakal ngelakoni keapian. Nggih, makane ati ku lek api nggih, kelakuane awak niku melok api. Nek ati niku rusak, kelakuane kabeh melok rusak. Ane itu jaga hati kalian. Lah mudune warit ya nopo? Niku terserah Allah. Warit itu kan anugerah Allah yang diberikan ke dalam hati seorang hambanya. Lah Allah memberikan anugerah ya terserah kepada siapa saja. Yakhtassu bi rahmatihi may yasha. Allah memberi pada siapa saja dikehendaki. Tapi Allah ngekei kriteria. Wong sing tak kei anugerahku iku wong sing atine wis siap. Siap niku bersih dikei jret. Nih, mangane siapkan hati kalian. Kondisikan hati kalian itu kondisi bersih. Nih, karena Allah itu sewaktu-waktu akan menurunkan waridnya kepada kamu. Nah, ketika Allah menurunkan warid kok hati kamu itu kondisinya mboten sehat, mboten fit, kondisinya sakit, warid itu akan kembali. Anak nggak mau, aku ini barang api dikirim Allah mlebu nang ngene ati sampean lho. Lah kok bletokan kabeh ngeten. Niku balik manen nur iki. Warid iki balik nang Gusti. Ngoten lho. Lah makanya Anda harus bersiap-siap terus. Karena kita nggak tahu warid itu datangnya kapan. Bisa saat ini, bisa nanti sore, bisa besok. Nah, ketika Anda itu sudah siap, kebetulan warid itu turun, maka dia akan masuk ke dalam hatimu dan akan bertempat di situ. Jika sudah bertempat di situ, maka semua yang kamu lihat, yang kamu dengar, yang kamu ucapkan, yang kamu lakukan akan sesuai dengan warid yang Allah turunkan. Warid itu macam-macam lho nggih. Sampeyan dikei seneng poso, seneng wiritan, seneng selawat, seneng. Nah, niku warid itu barang sing api-api, wewehe pangeran. Nang ngene kawula sapa ae sing dikersakno Allah. Nah, sinten mawon dikei? Lah warid nggih niku melihat kondisi hati sampean. Kalau kondisinya hatinya kotor, kondisinya hatinya rusak, maka warid itu datang. Setelah datang dia akan kembali. Tidak mau. Warid itu bahasa nur. Tidak ngerti nur niku anugerai Allah. Nur wis paling gampang. Apa sih warid itu nur? Nure pangeran. Yang apabila nur itu masuk, maka tutup-tutupnya hati menjadi terbuka, hati menjadi lapang, dan orang akan berbuat baik. Nah, nur itu lah barang api, boten manggon kecuali ana nggon sing lah tempatin nur teng pundi? Teng ati. Niki nurun ilahiyun, nur sing bangsa maknawi. Coba tempat ini kalau ada cahaya, mata ini berfungsi, dia bisa melihat. Semuanya akan menjadi mudah, menjadi tenang. Apa yang tersingkap, apa yang tertutup akan menjadi tersing. Itu kalau ada nur. Ini namanya nur
nur hissi, nur yang bisa kita lihat. Adapun nure Gusti Allah sing didekek nang ngene ati niku jenenge nur maknawi. Hati itu juga begitu. Ketika dapat nur ilahi, mendapat warid, maka hati itu akan menjadi lapang, menjadi terbuka apa yang tertutup. Anda bisa tahu ini baik, ini buruk. Oh, ini sholat iku api, oh iki poso iku api. Ngilokno wong ku elek, mboten wani ngilokno. Goro niku elek, lha iki karena ada nur. Wong nek gak ono nure kan delatap-delatap nggih gak iso delok iki sapa, tidak bisa membedakan. Seperti halnya ndak ada nur hisini, kayak lampu keten mboten wonten. Tidak semua orang punya mata bisa melihat lho nggih. Punya hati bisa melihat, tidak. Kalau tidak ada nur tidak bisa. Ini kalau nggak ada lampunya, mati semua. Mata ini nggak akan berfungsi. Begitu juga hati. Kalau nggak dapat nur, dia nggak bisa melihat, nggak bisa menyingkap sesuatu yang tertutup. Ini baik apa buruk, ini benar apa salah, tidak tahu. Jadi bermacam-macamnya amal perbuatan seorang hamba itu karena juga bermacam-macamnya kondisi warid yang Allah letakkan di dalam hati seseorang. Nah, warid itu proses datangnya tergantung kondisi hati. Makanya persiapkan hati kita. Ini jari Syekh Ibrahim bin Adham. Lek ati sampeyan niku lara, ati sampeyan niku rusak, tambah nono. Tomboe ati iku 5. Dawaul qulubi kham. Tombo ati iku 5 sak wernane. Maca Quran angen-angen sakma. Kaping pindho wong kang saleh kumpulono. Kaping 3 nggih zikir wengi. Kaping 3 salat wengi lakon. Kaping 4 kudu weteng ingkang luwih. Kaping 5 zikir wengi ingkang niku dawuh Ibrahim bin Adham. Digawa teng mriki kalih Basunan Bonang. Dilagokno niki wau tangga ati dadi basa Jawa, bahasa Arab dawaul qulubi khamsatun. Qiraatul Quran bitadabbur. Wa mujalasatus sholihin wa qiyamul lail wa ikhlaul batni, kemudian wa zikrun fis sahari, zikir ana waktu ku cara Arab. Nah, lain lagi dengan Syekh Abul Les As-Samarqandi. Di dalam kitabnya Tambihul Ghafilin, beliau memberikan arahan petunjuk, kalau hatimu sedang rusak atau sakit, maka obatilah dengan 5 perkara. 1, membaca Quran sambil menghayati maknanya. Yang kedua, bergaullah dengan orang-orang soleh. Yang ketiga, bersihkan dirimu dari makanan-makanan yang haram. Nah, ini salah satu faktor yang terpenting sebetulnya, makanan. Kalau makanannya itu halal, maka kondisi hati kita itu akan sehat. Jika kondisi kita itu sehat, warid yang datang itu akan semakin banyak. Ini nomor 1 sebetulnya makanan. Makanan ini hati-hati. Ojo sing haram subhat mawon nek iso hindari. Bab Nabi niku dawuh teng Sayyidina Ali, ya Ali. Ini dengan kitab Wasiatul Mustafa. Ya Ali, man akalal halal sofa dinu. Ali sapa ya sing dipangan niku panganan sing halal. Sofa dinu.
Agamoe dadi bersih, ikhlas oleh ibadah, boten pamer, boten ujub, boten sombong. Niku lek sing dipangan halal ibadahe wa raqa qalbuhu, atine tipis, hatinya lunak. Artinya tipis lunak niku mudah menerima ilmu, mudah menerima nasihat. Yang ketiga, walam yakun lidakwatihi hijabun, doanya tidak dihijab oleh, alias dungane niku landhep. Niku wong lek sing dipangan barang halal, amale ikhlas tulus, terus atine gembuk, dungane landhep. Sewali Ali, ya Ali man akala subuhati faqad istabaha dinu. Li sapa ae lek sing dipangan barang sing subhat. Barang subhat itu barang sing boten jelas halal karo sik jumbo. Li lek sing dipangan barang subhat li agamae ya melok subhat jumbo. Senengane mamang ae, ragu terus. Dikandani Quran ragu, dikandani hadis mbak mboten mantep, diomongi kiai, diomongi wali niku apa ae sing diomong lho balik-balik iki sing dipangan subhat. Nomor 3, wa adlama qalbu, atine peteng, ndak ada nur, niku lek sing dipangan subhat. Ini ku bingungan, senengane bingung, senengane kuatir, senengane galau, ri, kayak wong bingung niku. Wong peteng niku lho nggih, kan bingung. Niku sing dipangan subhat. Pokoke sampean niku kok bingungan, senengane gelisah, resah, niku sing dipangan pun mboten genah. Mamangan senengane gak percayaan. Dikandani Quran niku gak mantep, kandhane hati niku sing dipangan mboten genah. Terus yang nomor 3, ya Ali man akalal haram, sapa sing dipangan barang sing haram li. Ini mata kolbu, atine mati. Nek ati mati niku wis kena dituturi, gak kena dinasehati wis. Ditutukno napa wae wis rusak wis. Ati mati. Wa khafa dinu, kemudian agamoe gampangan, sembahyang, poso, oke kelakuan agama itu menjadi ringan bagi diri, dientengno, senengane ngentengno tuntunane Gusti, gampangno tuntunane pangeran. Nomor 3, wong lek sing dipangan haram wa dhaufa yaqinu, lemah sekali keyakinannya. Yang keempat, wa hajiballahu da'watahu, Allah akan menghijab doanya. Doae ditolak kali Allah. Donga balak-balik gak mudun-mudun ya. Ini sebab sing dipangan boten genah. Nomor 5, wa qallat ibadatu, ibadahe minim sekali. Wis ta. Sampeyan ngaji mboten betah suwe. Sembahyang Assalamualaikum kudu nyigre. Maca Quran, maca titik rada suwe wis napa. Pokoke ibadahe niku senengane minimalis. Ngedep Allah iku njaluk sing cepet. Suwe titik wonten gruneng ya. Sopo ini njaluk niku. Nggih, lan iki sing dipangan mboten genah. Nggih, Pak. Nggih, karena itu siapkan hati kita. Waridnya Allah, anugerah Allah itu datangnya kita nggak tahu. Allah nggak bisa diatur. Allah nggak bisa kita setting, kita dikte, kita interven. Karena sifatnya Allah itu qiyamuhu binar sakarep-karepe. Aku ngekei kapan kei ini gak ada sing ngeru kecuali Allah. Lah, krono kita nggak eru,
Sikap yang harus kita ambil, kita harus siapkan selalu hati kita. Karena warid itu datangnya kita nggak tahu. Lah, ketika warid itu datang, kalau kita ini sudah siap hati kita ini bersih, wis api, warid itu boten nyingkri. Manggon teng ati sampeyan. Tapi lek pas mudhun ati sampeyan kok gletokan, jek reget, warid iku teko ndelok boten suni. Nggih, boten betah teng mriku balik maneh nang kene sing duwe nur. Nggih, jadi niki. Kenapa sih amalnya orang ini kok berbeda-beda? Ya karena kondisi batinnya berbeda. Amal itu menunjukkan kondisi batin. Dan lek amale elek ya batine elek. Ngoten niku wis, nggih. Lek amale niku apik ya batine niku apik. Nggih Gusti Allah macam-macam nggih. Sampeyan kadang dikeki seneng ambek maca Quran. Iki warid aja ini warid Quran. Nggih, seneng ambek maca Quran, ngaji Quran. Ono senengane ngaji terus, seneng ambek ngaji. Ketika ngaji niku sampeyan iso enak. Beda karo amal-amal liyane. Ono sing warid iku umum. Pokok ibadah napa mawon seneng. Niki sing sip. Ngaji yo nikmat, pingritan yo nikmat, maca Quran nikmat, poso nikmat, sedaya nikmat. Niki macam-macam. Nggih. Jadi ada sebagian murid niku kan sibuk karo salat, sibuk karo posoe. Karena warid salat. Nggih. Wis kaya kesenengan sampeyan lho, selera makan itu lho kan beda-beda nggih. Apa ono seneng pecel, ono seneng rawon, ono seneng guling. Ono kalane sembarang kali mlebu. Apa ae doyan. Nggih. Kaya wong rokokan niku lho nggih, ono sing pokok selera gedang garam tok. Liyane watuk langsung. Ono sing prei napa mau sembarang mlebu. Nggih. Nah, dadi kaya ngoten niku. Niki Allah taruh warid selera nang ngene sampeyan kon tak keki warid cocok pecel, gule, rawon. Tapi nek kena sate gak doyan kon nggih. Ana wong ngene wae. Jadi itu warid berbeda-beda. Karena perbedaan warid itulah sehingga perbuatan yang dilakukan oleh orang-orang niki juga berbeda. Selerae sampean ambek wong wedok ya macam-macam. Ana selera gede dhuwur, ana selera lemu, ana selera kuru. Ono selera putih, selera ireng kan macam-macam nggih. Nah sampean yo ngono, seleramu nang ibadah iku yo macam-macam. Kadang senenge ngaji luwih nemen ketimbang senenge maca Quran. Kadang senenge maca Quran luwih nemen ketimbang senenge poso. Terkadang seneng kabeh. Niki lho nggih. Jadi niki yang menentukan amal itu kondisi akhwal. Jadi akhwal menentukan akmal. Akhwal itu apa? Kondisi ya. Amal itu perbuatan dohir. Jadi perbuatan dohir itu menunjukkan kondisi batin. Kalau perbuatan dohirmu itu buruk, maka itu menunjukkan kondisi batiniamu buruk. Jadi karena itu jaga hati kita, terutama di bulan puasa ini kesempatan untuk servis nopo batin. Ini seterusnya paling gede bulan-bulan dalam 1 tahun itu ngitung bulan Ramadan. Pahala dilipat gandakan, ampunan dilapangkan, rahmat dilapangkan, jaminan bebas neraka terbuka lebar. Di situ panjenengan terjamin napa mawon gangguane diilangi ambek pangeran. Lan idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Riwayat Bukhari wa Muslim. Apabila bulan Ramadan itu telah datang,
pintu-pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setan-setan dibeleng. Sampeyan ku enak mungsune wis udo. Lah kok Ramadan niku gak iso mempeng. Cilaka alamat. Ramadan ae wis kangelen apa meneh liyane karena itu kita diberi kesempatan Ramadan tahun ini, Ramadan tahun 1442 Hijriah. Mari kita sukseskan Ramadan tahun ini. Berusahalah menyempurnakan puasa kalian. Jangan sampai bolong jangkepno 30 dino. Eman dijaga. Meski kita gak puasa, kewajiban mondok, tapi nilainya kodok itu tidak sama ketika dilakukan di dalam Ramadan. Karena mengkodok itu kita lakukan di luar Ramadan. Yang kedua, sukseskan Ramadan tahun ini dengan menjalankan sholat taraweh sebulan upayakan. Taraweh itu gak kudu jamaah, lek sampean gak uman jamaah, sampean kerjakno dhewe. Aja sampe ucul. Karena taraweh ini hanya ada di dalam Ramadan. Di luar Ramadan sudah gak ada sholat taraweh. Loh sampai Kanjeng Nabi menginformasikan ganjaran taraweh koyo ngono gedene. Sampeyan king malam rolas gelem taraweh jare Nabi, jaa yaumal qiyamati wa wajhukal qamari lailatal badri. Panjenengan besok ditangekno teko kubur, wajah sampeyan iku terang. Kaya dene terange bulan ana padang malam 13 gelem taraweh. Jaa yaumal qiyamati aminan min kulli su. Besok dina kiamat ditangkepno teko kubur aman saka keelekan dina kiamat. Malam 14 sapa gelem taraweh, besok dina kiamat malaikat madhep Allah dadi seksi sampeyan. Ja'atil malaikatu yasyhaduna lahu annahu qad shallat tarawih fala yuhasibuhu Allahu yaumal qiyamah. Malaikat ngedep Allah, Gusti kula dadi saksine tiyang niki riyen salat lho krana sing nyekseni apik niku malaikat, Allah membebaskan dia dari hisab pada hari niku malam 14. Sampai gelem taraweh malam 15, malaikat tusolli alaihil malaikatu wa hamalatul arsy wal kursi. Malaikat kabeh termasuk sing nyangga ares, sing nyangga kursine, njaga kursine Allah niku kabeh macakno selawat. Macane selawat nang ngene umat Kanjeng Nabi jenenge njalukno sepuro istighfar. Jadi malaikat itu njalukno sepuro dosa. Niku lek sampeyan kurang tarawih luar biasa. Makanya sukseskan Ramadan ini dengan menjaga tarawih kita. Yang ketiga, sukseskan dengan melakukan jamaah, menjaga jamaah 3 salat, maghrib, isya, subuh. Niku bengi. Lek sampeyan jaga saulan telu niki sampeyan pasti Lailatul Qadar. Maghrib, isya, subuh karena niki salat malam. Sopo sing urip-urip bengi Lailatul Qadar yaiku wong oleh Lailatul Qadar kan mboten semerap nggih kapan terjadi. Tapi kalau sampean nguripi saulan pasti kecekel. Karena Lailatul Qadar ada di dalam Roma pindah-pindah. Kepingin pasti nyekel Lailatul Qadar saulan sampean jamaah maghrib, isya, subuh. Yang keempat, karena Ramadan ini bulan lahirnya Al-Qur'an, upayakan Ramadan ini khatamkan Al-Quran walaupun 1 kali. Ojo sampai gak khatam. Yang kelima, jangan lupa membayar zakat fitrah. Zakat fitrah mek sak itu petang mut, sak mut itu sak cawuk tangan loro. Tangane normal ping 4. Endok kene diukur 2,5 kilo 2,4 nggih 6 on. Niku wes dicangkepno selawe, sampean tambahi akeh, kula bayar zakat sak ku tambah apik. Ngono, pokok niku batas minimal 2,5 kilo, sampean bayar sak trek tambah sip. Nggih.
Sampeyan kurban wedhus siji. Nggih minimal kula mbelih sapi siji damel awak kula tambah apik. Ngoten lho. Ha lek korban mbelih pitik lah niku dudu kurban. Kurban niku mbelih wedhus ngono lho. Aja dialang-alang gak sah iki kok. Kurban niku ambek wedhus iki kok sapi gawe siji. Mboten ngono. Sampeyan bayar zakat fitrah wong siji dibayar sak-sak ya tambah apik ngoten. Ingat zakat fitrah itu menjadi syarat diterimanya puasa kita. Bukan hanya puasa kita, tapi amal ibadah kita selama satu tahun. Karena itu jangan lupa membayar zakat fitrah. Jangan sampai kita ingat setelah sholat Idul Fitri. Ini pun buatan zakat fitrah namanya. Zakat fitrah itu dikeluarkan sejak awal Ramadan sampai sebelum sholat Idul Fitri. Setelah sholat Idul Fitri namanya sedekah, bukan zakat lagi. Eman nek ngoten ya, eman posoe, eman amal apik selama setahun boten diterima kali ana niku sampeyan perhatikan nggih. Mugi-mugi kita selalu diparingi Allah sehat nggih, boten wonten halangan, posoe lancar, trawehne lancar, isok khatam Quran minimal setunggal, mungkin di akhir Ramadan bisa mengeluarkan zakat, diparingi rezeki kali Allah saged ngetokno zakat fitrah. Amin Allahumma amin. Mekaten nggih, mugi kula wonten kirange kula nyuwun agung pangapunten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil walidayya. Allahu syukur subhanahu hamdan ya bina'amah wa yukafi'u masjida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan taj'aluna biha minal maqbulin wa tu'ituna biha minal makhlulin wa salatan taftahu lana biha abwaab ar-ridha taysir tughliqu biha abwaab asyar wa ta'sir takunu lana biha waliyyan nasira anta waliyyuna maulana ni'mal maula ni'man nasir. Allahumma maghfiratuka awsa min dhunubina rahmatuka arja indana min a'malina. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mudiw ya Rahim ya Wadud aghnina bi halalika an haramik wa bi ta'atika an maksulatik wa bi fadlik. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasul. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa qira'atana wa ruku'ana wa qu'udan tasbihana wa tahlilana wa tadarruana wa takhushu'ana wa la tadrib ya wujuhana ya ilahal alamin ya khairan nasin. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna. Allahumma ja'alna fi hadha syahri syarifil mubarak minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal asya'il mardudin. Ij'alna ya Allah min awliyaikal muttaqin wa hizbikal muflihin wa ibadikal salihin wa ahli ta'atika ajma'in wa minal ahidin wal faizin wal maqbulin bi hurmati syahri Ramadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna fi Ramadan hadhihi sanati nasiban min rahmatikal wasi'ati bi rahmatika. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika husni ibadah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alna muqimis sholati wa dhurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma barik lana fil mauti wa fima ba'dal maut. Allahumma barik lana fil mauti wa fima ba'dal maut. Allahumma barik lana fil mauti wa fima ba'dal maut bi rahmatika ya arhamar rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam tasliman katsiran. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi asriya barakati ya syukrillah lana ya Allah. Walahumul Fatihah.